Света нет, дӀавур. Инвалид ю. Инвалид ю. Инвалид ю. Со гӀатта веш ву. Хьажа, тӀе ма хье, хьо дац, цхьа жима дахир яц хьо, хьа? А, да, со балда а ю. ХӀумма деш яц. Проспект хьавола, хьа, цик а, да, Дов, а, дов, дов, а, дов, ой. Хьалучо, хьа оьцар долуш. Компенсация случай балахь вор. Хьажа. 50 на 50, ой. Компенсация луш. 50 на 50, ой. Дов, а, дов, дов, а, дов, ой. Помогите, люди добрые, инвалиду первой группы. Цунна дала деза. Кхана ловзар кхайкхам ду шу? Шуьш йогӀу? Йо, по-любому йогӀу. Хьанин дагӀа да, хьадогӀу тхьа жимма. Мегар ду. ШалгӀа, кӀант ма яххан. Абур хьадогӀу ду. Я, жа тихо, со кисно. 55 шо долу со, со я житто шо. ХӀумма ца каре? Хорошо. Это автобус. Один сатуа, жадуа. Кхин цхьа лачкъа Ӏаш хир ду шу. О, хӀара ма дикка ду. Сийна бӀаьргаш ма хьо тенгвоьдуш, хьажал цергаш ма яц хьан. Ткъа оьшуш яц кӀантан цергаш, буй хеттар бу хьуна. Дикка кӀант ду, цӀе хӀун ю хьан? Хед. А? Это чё? Автобус дӀайода? Мела, мела вуй, бали вер вуй, ма хьо дӀалвел. Тарчак! Автобус дӀайода? Хьо тарчак хир ю, хьо дес ва. Тарчак, атӀе! Тарчак, атӀе! Мел ма вуй! Мел ма вуй! АтӀе! АтӀе! Ва, дин! Кошелёк яккхар са! Ахча даьхьа са! Ва, устаз, даьхьа, хьан даьхьа те соьга? Вай, даьхьа сай, вай, вай. Дукха дарий, а? Дар де, дукха ма дар сай, 500 рублей дар сай. А, ас лакхана 500 рублей. Ой, 500 рублей хьаделла даьхьа. Баби, кошелёк хьалур яцара? Расул. Ой, а хӀун до, типкъаш? Итти ма бу мах. Ва са дойкарола хьалвел ма ву. Ва дойкарола са сина ма яц. Ва са цо еш хьалекхос. Дала реза. Я, вай, вай, сала.